Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Хирӗҫ пулсан та йӗркене пӑхӑнмалла. Маршрутлӑ таксисен те халӑха транспорт карттипе илсе ҫӳреме тивӗ. Марафон малалла тӑсӑлать. Ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх акцине Каҫал тӑрӑхӗнче уҫрӗҫ. Професси мар, ӑсталӑх. Шупашкарта чун киленӗҫӗ йӑлана кӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакан ырлӑхран ырман теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑша ӗненекенсем хӑй вӑхӑтӗнче ачасен ячӗпе ачасемшӗн ыркӑмӑллӑх марафонне пуҫарса янӑ. Ятарлӑ фонд пуҫтарнӑ укҫана йывӑр чирпе аптӑракан ачасене пулӑшма, хаклӑ операцисемшӗн тӳлеме уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех шкул-интернатсене, ача сачӗсемпе сыватмӑшсене кирлӗ оборудованипе тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫал марафона Каҫал тӑрӑхӗнче пуҫларӗҫ. Профессипе кирек кам пулсан та чунупа ырӑ пулсан ҫын нушинчен пӑрӑнса утаймастӑн. Пулӑшма тарават ҫынсем усламҫӑсемпе патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен, студентсемпе тивӗҫлӗ канури ватӑсем. Пултарнӑ таран ӗҫлесе илнӗ укҫи-тенкине хӑйсен ирӗкӗпе ача-пӑча фондне куҫараҫҫӗ вӗсем. Пӗлтӗр вара каҫалсене ҫитекенни пулман. 21-мӗш хут тапраннӑ ыркӑмӑллӑх марафонӗ Кӗтне таврашӗнче иртнине ҫакӑнпа сӑлтавламалла. Кама эпир коляска илсе паратпӑр, кама ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр, кама тӗрлӗ тӗслӗ медицина енчен мӗнле пулӑшу кирлӗ, пулӑшу паратпӑр медиксемпе пӗрле. Ҫак вӑйлӑ пулӑм кӑҫалхи 2017 ҫулта шанса тӑратӑп, питӗ вӑйлӑ иртессе. Ача-пӑчаран кая мар хӗпӗртеҫҫӗ-ҫке ӑшӑ-пиллӗ ватӑсем. Ырӑ салампа йӑпатма килнӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Ревокат Моисеев хумхануллӑн кӗтсе илчӗ. Вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп, мӑнуксем савӑнтарса пурӑнччӑр, сирӗн вӑрӑм кун-ҫула вӑрӑмлатса пыччӑр. Спасибо. Хисеплесе килнӗшӗн пысӑк спасибо, пысӑк тав сире. 95-ри ҫавра ҫулне кӗтсе илнӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ ыркӑмӑллӑх кунне асӗнче яланлӑхах упрӗ. Фонд хастарӗсем вара ӑшӑ сӑмахпа, халӑхпа пӗрле пуҫтарнӑ мулпа пулӑшу кӗтекенсем патне татах ҫитӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Паян Чӑваш Енре Пӗрлехи информаци кунӗ. Ялсемпе хуласенчи предприятисенчи тӗлпулусенче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвне сӳтсе явнӑ. Унсӑр пуҫне нарӑс уйӑхӗнчен пенси тӳлевӗнче пулса иртнӗ улшӑнусем республикӑра экологи тата ашшӗ-амӑшӗн ҫулталӑкне мӗнле ирттересси пирки калаҫнӑ. Ҫавӑн пекех информаци кунне ирттерекен ушкӑнсем халӑха кӑсӑклантаракан ытти ыйтӑва хуравлаҫҫӗ. Чӑваш Енре халӑхсем туслӑ пурӑнаҫҫӗ, вӗсен хушшинче тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Ҫапла пулчӗ Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнче иртнӗ ҫавра сӗтелӗн калаҫу шӑнӑрӗ. Анчах та ку сисчӗвленмелли самантсем ҫуккине пӗлтермест. Республикӑра терроризма тата экстремизма асӑрхаттарас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ пулин те, иртнӗ ҫул Чӑваш Енре ҫакнашкал ҫирӗме яхӑн преступлени тупса палӑртнӑ. Специалистсем тискер ӗҫ тума пултаракан ҫыннӑн портретне те йӗркеленӗ. Экстремизмла преступленисене ытларах 17-30 ҫулти ҫамрӑксем тӑваҫҫӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ вӑтам пӗлӳллӗ, ӗҫлемест, ҫемье ҫавӑрман. Патӑрьел районӗнче те хирӗҫ-тӑру сӗмӗ пулнӑ. Пенза тӑрӑхӗнчен килнӗ ашкӑнчӑксене вӑхӑтра асӑрхаса преступление сирме май килнӗ. Ҫак пулӑмсемпе кӗрешни ҫеҫ ҫителӗксӗр, вӗсен сӑлтавӗсене кӑкламалла. Эппин, профилактика пӗлтерӗшӗ пысӑк. Асаттесем, асаннесем йӗркелесе пынӑ япаласене эпир малалла тӑсса пырас тесе пирӗн территоринче кирлӗ-кирлӗ мар экстремизм, терроризм енлӗ майсем ан аталанччӑр тесе эпир паян ҫакӑнта пуҫтарӑнтӑмӑр. Ку енӗпе район шайӗнче пысӑк мероприятисем туса ирттерсе пыратпӑр. Ку калама пултармас, лӑпланса лармалла тесе, ҫавна ӳлӗмрен те аталантарса пырас тесе нихҫан та шутламалла мар экстремизм, терроризм инҫе чикӗлешӗнче тесе вӑл пирӗн ҫумрах пулма пултарать, хытӑ та килме пултарать. Ҫынсем тӗн, наци уйрӑмлӑхӗсене пула пӗр-пӗрне курайманни тата килӗштерменни тискер тӗслӗхсем патне илсе ҫитересси те часах. Апла пулсан ҫамрӑк ӑрӑва ача садӗнченех туслӑх вучахне чӗртме вӗрентмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Игорь Зверев. Ҫитес эрнере Шупашкарти общество транспорчӗн тӳлевӗ ӳсет. Троллейбусри билет хакӗ 17, автобусра 18, маршруткӑра 22 тенкӗ пулӗ. Анчах та йӳнӗрех хакпа та ҫӳреме май пур, транспорт карттипе усӑ курмалла. Ҫӗнӗлӗхе хулара пурӑнакансем ырлаҫҫӗ, анчах халӑха турттаракансенчен хӑшӗ-пӗри хирӗҫ. Ыйтӑва паян хула администрацийӗнче тишкерчӗҫ. Ҫул ҫӳрев хакӗ нарӑс уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен улшӑнӗ. Йӳнӗрех хакпа паянах ҫӳреме пулать. Ун валли транспорт картти кирлӗ. Ҫитес эрнерен карттӑпа тӳлесен тата та ытларах перекетлеме май килӗ. Паян Шупашкарти мӗнпур маршрут таксийӗнче ятарлӑ терминал вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсенче банк карттипе те усӑ курма пулать. Транспорт карттине хальлӗхе 19 000 ҫын туянма ӗлкӗрнӗ. Вӑл та ку та ҫук пулсан вара паянхинчен 2 тенкӗ хаклӑрахпа ҫӳреме тивӗ. Маршрут таксийӗсен хуҫисенчен хӑшӗ-пӗри ҫӗнӗлӗхе хирӗҫ 49-мӗш тата 51-мӗш маршрутсен хуҫисен шучӗпе нимӗн те улӑштармалла мар. Ҫав вӑхӑтрах администраци шучӗпе ҫӗнӗлӗх маршруткӑсен ӗҫне йӗркелеме пулӑшӗ. Паян вӗсенчен чылайӑшӗ ҫулталӑкне тупӑш пайне пӑхмасӑр 15 000 тенкӗ тӳлет. Унсӑр пуҫне чылай водитель официаллӑ майпа ӗҫлемест. И проанализировали пассажиропоток. Эпир ятарлӑ камерӑсем вырнаҫтартӑмӑр. Ҫакӑн пек майпа пассажирсен шутне палӑртма май килчӗ. Тупӑш пайӗн 40 проценчӗ вара хуҫа патне ҫитеймест. 4 тенкӗ йӳнӗрех тусан укҫа пирӗн пата ҫитет. Хӑшӗ-пӗри вара хирӗҫ, налуксене тӳлемелле пулать-ҫке вӗсен. Ун пек-и кун пек-и саккуна кашнинех пӑхӑнмалла пулать. Транспорт карттине тӗп почтамра е транспорт карттин офисӗнче туянма пулать. Вӑл Мускав проспектӗнче вырнаҫнӑ. Тунтикунран вара асӑннӑ карттӑна Перекет банкӗнче те туянма май пулӗ. Маршрут таксийӗнче терминал пулмасан вара хула администрацийӗ 23 51 99 номерпа шӑнкӑравлама ыйтать. Республика кӑлармалли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Пӗлтӗр Ҫӗмӗрлере 300 ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ кӑҫал тепӗр икҫӗре яхӑн уҫӑлать. Промышленноҫ предприятийӗсенче туса кӑларакан тавар калӑпӑшӗ ӳснӗрен вӑтам ӗҫ укҫи те хӑпарать. Ҫак кӑтартусене муниципалитетри экономикӑпа социаллӑ лару-тӑрӑва тишкернӗ май пӑхса тухрӗҫ. Малтанах республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗмӗрле хулинчи халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центра ҫул тытрӗ. Кунта нумай ачаллӑ е йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьери ачасемпе, тивӗҫлӗ канӑва тухнисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Пултарулӑхпа сывлӑх кружокӗсем, калаҫу клубӗсем, тренажер залӗ ӗҫлет кунта. Ветерансен хорне те пуҫтарнӑ. Пӗтӗмпех тӳлевсӗр. Чылайӑшӗшӗн ҫак центр иккӗмӗш кил. Эпир ачасене ҫуллахи, хӗллехи, кӗркуннехи каникулсенче путевкӑсем парас енӗпе нумай тӑрӑшатпӑр. 2016 ҫулта пирӗн центр пулӑшнипе 251 ача канма лагерьсене кайнӑ. 2016 ҫулта Ҫӗмӗрле хули промышленноҫ производствине ӳстернӗ. Ҫав шутра автомобильсем кӑларакан ятарлӑ завод, автофургонсен комбиначӗ палӑрнӑ. Вӑтам ӗҫ укҫи ку предприятисенче 37 пин тенкӗпе танлашать. Пӗлтӗр хута кайнӑ ҫӗвӗ фабрикипе тыр-пул йышӑнакан предприяти те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вак суту-илӳ калӑпӑшӗ те ӳснӗ. Ҫӗмӗрле хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Зиновьев пӗлтернӗ тӑрӑх, 2016 ҫулта ӑшӑпа тивӗҫтерекен магистральсене юсаса ҫӗнетнӗ, коммуналлӑ хуҫалӑх тӑкакӗсене чакарнӑ. Хула таврашне малашне те тирпейлӗҫ. Алӑ ҫурт картишне тирпейлеме 25 миллион тенкӗ палӑртса хунӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 5 хут нумайрах. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑха авариллӗ ҫуртран вӑхӑтра куҫарса пӗтерме, муниципаллӑ пурлӑха тара тытнӑшӑн парӑма чакарма хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Чӑваш Енри виҫӗ ача сачӗ федераци хыснинчен 16 миллион тенке тивӗҫӗ. Вӗсене ятарлӑ конкурс ирттерсе суйласа илнӗ. Ҫӗршыври вӗрентӳ министерстви ку конкурса пӗрремӗш хут ирттернӗ. Унта Раҫҫейри 79 ача сачӗ тупӑшнӑ. Комисси вунвиҫҫӗшне ҫӗнтерӳҫӗ тесе йышӑннӑ. Пирӗн республикӑран виҫӗ учреждени хутшӑннӑ. Виҫҫӗшӗ те чи лайӑххисен йышне кӗнӗ. Укҫа-тенкӗпе ача пахчисенче консультаци центрӗсем тӑвӗҫ. Вӗсем мӗн тума кирлӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ 201-мӗш ача садӗнче тӗпчерӗ. Шыва пӗр куркаран теприне ярса выляни сывлӑха ҫирӗплетет, ӑс-тӑн енчен аталанма пулӑшать иккен. Пӗчӗк Артемий садик ҫумӗнчи консультаци центрне ҫур ҫул кӑна ҫӳрет-ха. Кӑтарту куҫ умӗнче. Вӑл лайӑхрах шухӑшлама тата калаҫма пуҫланӑ. Халӗ тантӑшӗсемпе те ҫӑмӑллӑнах хутшӑнать. Шкула кайма пуҫтарӑнакан ачашӑн вулама тата ҫырма пӗлни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Чылай чухне вӗсене шкулти пурнӑҫа хӑнӑхса ҫитме йывӑртарах. Ҫак центрта эпир тӑваттӑмӗш ҫул вӗренетпӗр. Музыка, физкультура, дефектологпа вӗсем заниматься тӑваҫҫӗ, логопедпала питӗ, пире питӗ килӗшет, кирлӗ ҫак занятисем килӗшеҫҫӗ. Эпир шкул валли хатӗрленетпӗр. Питӗ улшӑнчӗ ача. Вӑл ӑслӑрах кӑтартать хӑйне, нумай заданисене тӑвать лайӑхрах. Лайӑхрах ларма пуҫларӗ парта хушшинче. Ачасен паянхи аталанӑвне тивӗҫлӗ, вӗренме анлӑрах майсем туса паракан консультаци центрӗ ҫитес вӑхӑтра тата та пуянрах пулӗ. Ҫӗршывра иртнӗ конкурсра чи нумай балл Шупашкарти 7-мӗшпе 201-мӗш ача сачӗсем пуҫтарнӑ. Вӗсем ултшар миллион тенкӗ илӗҫ. Укҫа-тенкӗпе тӗрлӗ оборудованипе методика пособийӗсем туянӗҫ. Унсӑр пуҫне специалистсен пӗлӗвне ӳстерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Пӗлтӗр республикӑра пурӑнакан 12 пин ҫын донор пулнӑ, вӗсенчен 2 пинӗ пӗрремӗш хут юн панӑ. Донорсен шучӗ чакать, анчах больницӑсем ытларах кадр донорӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Куллен сывлӑхне тӗрӗслекен 3 хутран кая мар юн панӑ ҫынна ҫапла калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та плазма паракан ҫынсен шучӗ чакнӑ пулин те ун калӑпӑшӗ ӳснӗ. Иртнӗ ҫул 11 пин литр юн тата 1700 литра яхӑн шӑнтса хунӑ плазма хатӗрленӗ. Иккӗмӗшӗ малтан палӑртнинчен 70% ытларах. Чирлӗ ҫынсене вара 6000 литр юн тата ун хатӗрӗсем кирлӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та паян республикӑра ку енӗпе лару-тӑру лӑпкӑ. Юн паракансене апат ҫиме 439 тенкӗ укҫа параҫҫӗ. Паян республикӑра 4000 ытла хисеплӗ донор пурӑнать. Вӗсем ҫулсерен 12 пин тенкӗ хушма укҫа илсе тӑраҫҫӗ. Ҫак кун 25 ҫул каялла Чӑваш Республикин гимнӗн кӗвви ҫуралнӑ. Ӑна чӑвашсен пултаруллӑ композиторӗ Герман Лебедев ҫырнӑ. Чи малтан Герман Степанович Тӑван ҫӗршыв юрра Петр Осиповӑн Тӑван енре пьеси валли ҫырнӑ пулнӑ. Хӗрӗхмӗш ҫулсенче хайланӑскер вӑл паянхи кун та композиторӑн чи паллӑ хайлавӗсенчен пӗри. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче вара вӑл халӑха вӑй парса тӑракан юрӑ пулса тӑнӑ. Официаллӑ гимн пек ӑна 1997 ҫулта йышӑннӑ. Гимн сӑввине вара Илле Тукташ ҫырнӑ. Ӳнер музейӗнче улттӑмӗш хут чун киленӗҫӗ курав уҫӑлчӗ. Ҫулсерен кунта Чӑваш Енрен ҫеҫ мар, кӳршӗ регионсенчен те ал ӗҫ маҫтӑрӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Курава хутшӑнакансемшӗн ал ӗҫӗ професси мар. Ҫак теттесемпе тумтирсене е картинӑсене пушӑ вӑхӑтра тӑваҫҫӗ вӗсем. Апла пулин те вӗсен пысӑк талант та, тӑрӑшулӑх та, ӗҫченлӗх те пурри туйӑнать. Ҫак курава ҫулсерен йӗркелесе пыракан Людмила Кадикина пултаруллӑ ҫынсемпе паллашма кӑмӑллать. Вӗсен ӗҫӗсене нумайрах ҫынна кӑтартма тӑрӑшать. Мордовирен килнӗ маҫтӑрпа Людмила Ниниковӑпа вӑл 5 ҫул каялла паллашнӑ. Халӗ кашни ҫул вӗсем пӗр вырӑнта, пӗр вӑхӑтра тӗл пулаҫҫӗ. Занимаюсь я гелешированием. Эпӗ пусма ҫунтарса тӗрлӗ япаласем ӑсталатӑп. Франци техникине эпӗ 2009 ҫулта вӗрентӗм. Мана ҫакнашкал салфеткӑсем илӗртрӗҫ. Ҫавӑнпа та туса пӑхас-ха терӗм. Ҫулталӑк хушши ӳнер шкулне ҫӳрерӗм. Нихӑҫан та вӗренейместӗп пуль тесе шутлаттӑмччӗ. Ҫапах та вӗрентӗм. Светлана Бойко вара ал ӗҫ маҫтӑрӗ те, коллекционер та. Хӑйӗн ашшӗпе Сергей Ухянкинпа тӗрлӗ паллӑсем пуҫтарма кӑмӑллать. Вӗсене куравра та курма пулать. Представляла тут неоднократно. Хальхинче ҫакнашкал теттесем хатӗрлерӗм. Ывӑлӑн нарӑсӑн 14-мӗшӗнче ҫуралнӑ кун пулнипе кашни ҫул ӑна валли интереслӗ япаласем тума тӑрӑшатӑп. Хальхинче ҫакнашкал 15 упа турӑм. Курава пуҫтарӑннӑ ал ӗҫ маҫтӑрӗсем ыттисем те чун киленӗҫӗ тупасса шанаҫҫӗ. Сусӑрсем валли кунта мастер-классем ирттереҫҫӗ. Ҫын патне ырӑ кӑмӑлпа, ӑшӑ туйӑмпа, ҫепӗҫ кулӑпа пырсассӑн вӑл та сана ҫавнах парнелӗ, теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Филатова, Андрей Шоклев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.